Bangbang i ci zongin ah Kawlgam dinmun pen awlla khat a om mah bangin ah thu ta leh kha ta leh min ta leh hning ta leh ci-in ah khatvei le khum zel, khatvei le kha zel, khatvei le sangin ah khatvei le niam ci bangin ah i dinmunte a kilaih toto ahi hi. In ah Kawlgam galkapte a dinmun uh a niam mahmah hun a om mah bangin ah PDF lamte zong a dinmun uh a niam mahmah hun a om hi. Tua tak dinmun bang hileh a diakin ah a Zogam ahileh PDF te dinmun a niam mahmah laitak hi in ah a lauhuai mahmah, a gollel, a beimang thei dinmun bangah a ding tawh kibangin ah om laitak ahi lam mi khempeuh in ah i et tak ciangin ah i muh theih, i theih theih thu khat ahi hi. I lai munah a diakin ah hih channel panin ah Zomite i ki-it kilem nading a gen den ka hihna tawh kizui in khat le khat i ngaihsutnate i kitelsiam ding i deihna tawh ka gen den ka hihna thu tawh kizui mah in ah PDF lamte in ah tua tak guallel in a om laitakin ah ZRA lamte in ah i gamtat dan, i mukpau kampau dante i siam mahmah ding nakpi takin ah kisum kisam ding hi. Bang hang hiam cih leh PDF te in ah gualzo bangin ah om lai-in gual hong zawh hun laitak ci ni. In ah amau a dingin ah ni hong tangin ah a thahat mahmah laitak un ah amau lamah zong pang se loin, Kawl galkap lamah zong pang se loin ah tua PDF te zong do khawm tuan lo, Kawl galkap te zong pangin ah lehdo ci bangin ah om khol tuan lo na hihna uh pen tu in ah PDF te in ah guallel in a om tak uh ciang zong tua dinmun mah na din lai ding uh nakpi takin ah kisam dingin ah lamen ing. Tu in ah PDF te na lel in ah galkap te in gual a zawh tak ciangin ah galkap te lampangin PDF te a do i hih khak loh ding pen nakpi takin ah kisam ding hi. In ah PDF te in ah a gualzawh lai in ah a gualzawh sung un ah ZRA EC in ah i pulak thu pen bang hiam cih leh ciani mede a lai-a om ci-in ah pulakna om mah bangin ah tu in ah PDF te in lel in ah Kawl galkap te a zawh takte zong tua ciani mah ah i din lai ding pen nakpi takin ah thupi ding hi. Ciani a ding khat pen i deih loh lamte in ah a zawh takte ciani, i deih lamte a zawh takte ciani nawn, i deih lamte lam a pang cih bang khawng a i gamtat loh ding pen nakpi takin ah thupi hi. Hi dan a gamtatna pen kuate tawh kibang hiam cih leh tua ZRA EC in ah a huat mahmah hi. CNA CNF te tawh kilamdang lo hi. CNA CNF te cih pen a kipawlpih a deih lamte in ah a zawh leh tuate tawh pangkhawm, a deih loh lamte tawh a zawh a leh bangmah hih lo a om cih bangin ah a omte hi. Zomite PDF te in ah zo leh deih lo, bang hang? PDF te in zo in ah Kawlgam zo suak leh Zogam vai, Zomi vai pen tua PDF te in vaihawm dingin ah Zomi vaihawmna mah ahi zenzen hangin ah ZRA in ah vaihawm kha lo ding ahih manin ah PDF te vaihawm deih lo. Hi lel ahih manin ah a gualzawh nading un ah zong ma na pan loh mah bang un ah tu in ah zong a guallel ding tak uh ciangin ah zong a guallel nadingin ah mai pan loh ding nakpi takin ah thupi hi. ZRA EC lamte in ah tu in ah galkap lamah galkap ten hong zo leh Kawlgam bup pen galkap khut sung ahi zongin ah Zomi, Zogam vai pen ZRA EC in ah vaihawm thei zaw loh ding a kilamen ahih manin ah hih bangci ding hi, PDF le galkap kidona a kihel lo ci ni. In ah naingan hi party te zong a tua dan mah hi in ah party te bel amah i gengensa mah bang a a kul a kitangsam dan a Zomi Zogam met nading ahih nak leh a kihei kawikawi thei ding. Tua pen a kisam mah hi lel in ah party te bel mawhsak vuat thei om kei. Bang hiam cih leh a party khempeuh pen bang gam, bang gam ahi zongin ah naingan hi party cih limlim pen zuau phuakte hi lel in ah amau zuau phuakte hi in ah Zomi met nading, amau party met nading ahih nak leh a ut le eng, a ut le san, a ut le kang, a ut le vom ah kikhel thei ziauziau te hi lel in. Ahi zongin a thautawite cih pen tua dan a i kikhel ding pen a kilawm lo thu khat suak hi. A tawntung in ah tua bang kikhel denden ahi tun CNA CNF te kuamah itna kuamah ngaihna ngah nawn lo i theih hi. Amau a Falam Thantlang lam teng bek, Khalkha Thantlang lam teng bekin a it a ngai hi. Na tua lo, Falam in zong ngai lo, Mindat Matupi in zong ngai lo, mate Kawl galkap in zong a ngai hi tuan lo, Zomite in zong ngai lo. Tua banga a om hong suak hi. Tua mah bangin a ZRA le EC zong pen bangci ding hiam, a CNA te na huat mahmahte bang un a tua lansin pan na zuih khak loh ding uh thupi. Ina, tu no CNA CNF te deih lo a, Kawlgam panin a Zogam panin a na hawlkhiat ding uh a, na pekpek uh a, na gengen uh hangin amau lansin a zuizui kha tawh kibang pianpian na hihna uh pen khatvei kian pha kik leu cin hoih ding hi. Ina, tua CNA CNF te i lungsim pen bang, amau gam sunga, amau omna sunga thautawi dang deih lo, minam dang deih lo. Tua mah bangin ZRA le EC in zong no gam sunga na cia na ciaptehna uh minam dang deih lo, thautawi dang deih lo. Tua pen kibang hi lel hi. Tua khit takteh CNA CNF te na tua a deih lohte i a galte tawh kipawl uh hi. A deih loh i a galte pen pawl bawl ziau hi. Tua mah bangin a ZRA le EC in zong PDF Zoland te ahi zong maw, PDF te i deih loh galte tawh pen kipawl bawl, kibel bawl thei hi uh teh. Tua pen CNA CNF i lansin hi. Ina, hih pen no zong a deih lo na hih manun ah hih lansin zong pen na zuih khol loh ding uh nakpi takin ah thupi. Ciani na hih uh leh ciani ding. Tun CNA CNF te pen ciani hi loin amau pen bangci ding hiam, a gualzo lamlam a bel belbel te hi ziau lel hi. PDF lam ten gualzo pian ei cih leh PDF lam a panpih in ah, galkap lam ten gualzo pian ei cih leh galkap lam a panpih in ah, amau i ankuang a kitap nading ahih kei nak leh a panpih te uh hi. Ahi zongin ah Zomite ZRA le EC pen a tua banga i gamtat ding pen a kilawm mah hiam cih pen nakpi takin ah khatvei lungngaih kik ding kisam ka sa hi. Tua ahih manin ah tua i Kawlgam i Zogam dinmun pen PDF lamte i a dingin ah khua hong mial hun laitak hi in ah, khim bangin a zing laitak, lamet bei, lungneu thanem in a om laitak hi. Guallel mahmah in a om laitak hi. A laksa khuapi teng uh zong, mate, neih le lam, neih sunsun khempeuh vokkual tung lianga a sutkhiat uh, tua teng tawh a nuntakna teng uh pia in ah a lak khuapite na tawh a mu a khah kikkik ta uh ahih manin ah, tua lai munah ei ZRA le EC lamte in ah, i cih bangin a tangtung tai zo lo ding i cih pen tung takpi zo kei, tun lel kik uh e. Tua takte tua zo ding a tichia ahi, Kawlte tawh kipawl sawm ni, amau tawh do khawm ni, tua ei mi le ei mi lo kisai kei, galkapte zo le en zong thu nei thei zaw ding ahi takte cih khawng in ah i gamtat khah loh ding pen nakpi takin ah thupi ding hi. Bangbang ahi zong hih PDF te sungah Zomi in na sisan, na suan, na laizompihte kihel cih pen a mangngilh kei in. Na nunglam ahih kei leh na malamte, meltheihte na tampi na kihel hi. Zosuan Zotate tenna ahi Kawlpi ah inn hoih a lam nuamte adingin Mercy Myanmar Construction Company a paisa in ah a om den hi. Inn a neu a lian, design tuamtuamte etlawm tak le a muanhuai pen le a zat nuam pen dingin ah a kilamsak den ahi hi. Vanzatte zong a hoih penpen le a tawmbei pen dingin ah kigelsak den hi. Nasepnate nisimin ah kivil den a, inntekte i lungkimna mah bulphuh penin ah a kinei den ahi hi. Tua ahih manin ah Zosuan Zotate adingin MMC phone number 259175649, WhatsApp le Viber adingin 959253399. Gentehna in o, ZRA le EC pen Cikha lam teng hi. CDF Tonzang in Tonzang lam teng hi. PDF Zoland in ah Tedim lam teng hi. Ei kinai kei hang e, i khua zong kibang kei ci kha kei ni. PDF lamten Tedim gam lamah om tengin ah Tonzang lamte zi le ta i neih om hi. Cikha lamte zi le ta i neih om hi. Tua mah bangin ah Cikha lam Tonzang ten zong PDF lama khua lama omte, zi le ta in ah i neih om tek hi. Ka cihnopna ah Zomite pen nopna dahna i bawlna sungah beh khat unau khat i hihna teng sungah siatna nopnate ah mel theih lo, beh khat lo, unau khat lo in a kalsuan lote i hi a. Kuate na na sem ding, kuate na sem lo ding, kuate thu gel ding ci a kipan in ah i Zo ngeina a om suk ditdiat hi in ah, a kikhel suk sitset ahih manin ah, a cihnopna ah i sung, i pute, i malamte, i nunglamte tawh a kizom ngeingai hi a. Tua ahih manin a kikhahsuah thei dingte, a kitaisan dingte, gal le san a kiman dingte hi lo hiam? Na deih kei a na panpih zawh kei le zong, va do in a va thatte, a nawngkaisakte hi kei ni. Mede, amau gualzawh lai na zong pen, a gualzawh nadingin a ma pan lo i hih mah bangin ah, a guallelh tak uh ci zong a guallelh semsem nadingin ah ma pangte i hih loh ding pen nakpi takin ah thupi hi. Zogam sungah PDF te hun hong beibei lam tawh kibangin ah hong om hi in ah, tua hun lai-ah tha lawp lua in ah, Zomite a diakin ah zata le EC lamte i gamtat khelh loh ding nakpi takin ah kisam ding hi. Tua mah bangin ah a supporter te hi zong, a kuakua hi zong, i mukpau i kampaute pen i kidop mahmah ding nakpi takin ah thupi hi. Zani a video sungah i gensa mah bangin ah tu laitak pen amau ni a tang laipi in ah sun tangpi in ah khua a zing vat, mede khim a zing vat tawh hong kibang hi. Ahi zong na hih ni pen hong tang kik ding maw, tang kik lo ding cih kuaman tel nai lo i hih manin ah, tua ei lamah hun hong kihon laitakin, mede, hong gamtat dante, mukpau kampau dante i kidop mahmah ding kisam hi. Hang hiam cih leh a zawng khat zawng den lo, a hau khat hau den lo, a lawhcing khat lawhcing den lo, a lawhsam khat zong lawhsam den lo. Tua thute tel in ah ei hun a tom ahi zong a sau ahi zong tun kik hun hong om kha ding ahih manin ah, tua hun takte zong tua i cih bangin ah mite in hong cih loh nadingin ah eite i kidop siam ding pen nakpi takin ah thupi hi. Tua bang i kidop siamna ah, mede, a nop lai in zong huh lo, a siat ciang a siat nadingin a panpih tuan, ma pang tuan lo i hih takte ci-in ah Zomite suaisiatna, kihuatna pen themcik khat tua in ah hong control in ah hong handle zo ding hi. A zawh ding lai in ah ma pang lo, a lelh ding tak ciang a lelh nadingin ah ma i pang a le hih pen, ni khat ni tak ciangin ah Zomi sungah a bei thei lo, a mang thei lo ding meima pi khat hong piankhak ding lauhuai ahih manin ah, tuate ah, mede, khautawite ahi zongin ah, makai lamte zong, supporter te ahi zong, mipi lamte ahi zongin ah, kuakua i mukpau, i kampau, i gamtatte kidawm siam ni ci-in ah, hih lai mun pan ah deihsakna tawh kipulak hi hang. Lungdam.